जों फाइ sok paika sini dos ki am chayo ti pramat hani ngai luko kuthum pandawo diporni 12 tarok ni simi chengjak nai tabo borok kuthumui tongmani nukjakha yang bakhak belekheno tongthok salbo belekheno tongthokmani saltini norong nugui makhna yango jotono chajak nai rok kheba kheba bakhak changjak nai jak rok mahe rok jotono manthogo volunteer na koina motogo yang school bus kami je lama lama egarota tamu tongkha tebe situ kelakar sini harga maza volunteer no ang musuku ini kaisa jaga ko tongkam ke saya ang nuhori tonggo jotono no ayang bus kang roko dai lama lihat khaidi je samai gomara ja phai thang gang ke apro lama jam nangai thangnai ei joto hasal samba phainai rono ani paitlai hamjakma yaparo ei turuk turuk khayoi beser pasara tongya karoi yang bos kanggo lama goi phai kangge sanai jotono khagnang sineti prasado pharokno ma koyo hambai hai hai kobok figo jara joto jani ja barja mazak tui yafarnai tui khasoknai officially tei sini orane officially management khainai rokno bahaina bus kang diga ago koi phai kang ke dai di dorsa oro jaga ko program bu set khaina ni nanggo boni bangai yang monso dige phai kang ke belai na sanai o committee ni borok rok joto jani ja barja rojakno nai thothok layoi sini o tini ni salo kahan lagi sini elaka sini kaisa Teleongra district am saini joto barja maza korok rok sini YTF ni sini Tipra Mothani joto sikla te TWF tini boroi bodol rok joto barja maza rok kisa sung sini samungno khak layoi barja nagoi sung khalegana boni bangai teibu ma koyo sini sikla rok je volunteer tongnai tei burui tei sela o lama go lamjak soknai burui rok tei sela rok borok bahaina lama no jai jai klaigoi clear khaigoi tonglai ma khangke belai kene sanai somoy hingke chungna naisiya somoy ungoi na tongkha tei besi lerkla hasal sampani phainai dugan pat droga soknai rok norok bahaina satungna satung hueka goi sini o hasagane si abasi sekai suno sobangana bone bangai o jaga moje ya phari rojak nai jani ja bar jana te buri rokni dol lamago lamjak soknani bangai group khai rojak nai norok no bahaina ham paiblaya khaksan ma hamjak ma ya phari nirok bahaina ready engoi tongnani bangai ang koyo ei volunteer rokno khabai khukaina koyo jaga jaga chang bike nuho goi tongo
borok no teksa o area ni kisah teksa side khai goi je kari rok parking rozak tongmoni sini volunteer rok no daito rozak tongo park roko side lagi tongroma kangke belai kena sanai sini je bathak no bathak rode sini operator no masago Angkor bro, teksa slip ngai klainya. mai dawas komungoi tongnoi ane aro khobor sapai tongo joto digina sum borok rohogoi sini o khorang no sore sok sok gya sang sagai tong tongo tekse clear khaida ni baloi hangle ro koyo te ayang pukiri side ni office o nai ka thang bahai ni rok ni gari tongma digi ayang digi thang ya noi sago ayang kira se khaidi na kardi sini obarta rok no obo kaisa karen bayani bangoi joto digi kamar khai maya Tongkar datang nai. sampai ini nih lukutum panda sini target to 20,000 kaham nong nai tabuk sini tinta political district committee nih tabuk Kollanpur 29 Krishnapur ini Telamura district block committee nih jotono phai tongboyo kai seng jas borok jotono ongkorjak kai ini nih program kaham nong nai tamning kai bubagrani khancani khorang no yasagoi tabuk sini Telamura district jotono jubok kundi bura buri cik kundi program kaham nong nai kubino successful nong nai ini chung thakau Angkor ki Telamura division 28 Telamura और 3टा विधानसभा केंद्र ni sini borok phainai ja